Hello guys, welcome back to my channel. Aji ekta notun video te apni khan sob ke welcome kuri ase. Moi hope kuri ase ki apni khan sob bhal thakibo na. Aji ki laga video ani ase etu enika ase, ama khan laga bank area te sabi, rasta toh eman biya hoikena ase, yate manu berabole bi napare, aro side side te berabole bi ekdom rasta nathakina dukh pai ase, aro bike khan bishi dukh pai ase, berabole napare kena. Aro yate main toh school khan bi ase, school khan thaka time te, school khan chuti howa time te main toh berabole napara hoise, aro bacha khan bishi dukh pai school chuti howa time te. Etu karne ama laga Longleng te thaka public leaders khan kinaka ase, ki ase, etu ekbar sai dile bhal ase. Etu rasta bi ekbar check kurile bhal ase. Bishi dukh pai etu rasta toh. Bhal hobo karne sob manu ekjon para ekjon ke madad kuri kena etu rasta toh banai dile bhal ase koina etu bi moi request kuri ase. Aro ami khan sob bi sai lobi viewers khan, moi apni khan ke pura bhal para dikhai dibo enika ase. Moi uphale jabo enika bhabise, ebi jabole bi napare sabi. Rasta toh enika ase de. Etia ekta gari ahi ase, ekdum aste para. Etia osor te manu thakise koile kina kuribo? Etu letera toh manu opor te lagibo toh na, gari para ja time te. Aro school chuti time te bacha khan ke lagise koile etu bi bishi diktar ase na, aro etu gari park kura time te etu moila toh lagai dise koile toh, uniform letera kuri dise koile toh. Aro piche te kobo, teachers khan para kobo, kile letera kuri na ahise, ena kobo na. Rasta eneka biya ase, ena kuri bi chance nai. Ena thaki toh, etu para rasta toh eneka ase sabi. Manu berabole jaga nai hoile bi moi yate jabardast kurina berai ase sabi. Na, eneka ase toh. Dikhi ase nai? Kineka berabo etu rasta te? Ekbar bhabna kuri sabi toh. Ama Longleng manu khan na yate ekdom jabardast upai nathaki kena etu rasta te berai ase de. Nohole toh gari manu berabole rasta he nohoi etu. Sabi, pani kheti laga rasta nishina ase. Kono khan jaga te toh pani kheti laga rasta ase. Hoile bi ama khan toh town area te ase. Aro etu bank, thik bank laga samne te eneka ase rasta toh sabi. Apni khan bi bhal para sai lobi de. Moi dikhai di ase na. Aro kine, etu sabi, bank tu eneka ase na. Sabole toh bank tu eman sundur. Hoile bi rasta saile toh eman biya. Ai, kina kuribo? Ekbar apni khan bi bhabna kuri na, ekjon para ekjon ke share kuri na, aro etu rasta toh bhal hobo karne, madad kuribole karne. So guys, etu rasta sabi, etu rasta ase. Niche side te ase koile medical hobo, ama khan laga district hospital rasta ase. Eman rasta biya ase etu jaga te sabi. Thik etu traffic point jaga te rasta biya ase. Toh etu rasta biya jaga te hoile bimari manu khan phataphat loi na aha time te yate rukha rukhi kurise koile dukh pabo na napabo, etu bhabna kuri sabi. Aro sabi, rasta kinika ase. Enika ase de ama laga Longleng town. Pura black topping laga hobo laga bali. Etia black topping bhangi kena jaga jaga te sob te gata gata hoi kena ase. Toh bike chola khan bi bishi dukh pai. Aro gari chotu khan berabole bishi dukh pai. Main toh aro eneka rasta biya te aro cross kura time te bishi dukh pai sabi. Rasta eneka biya ase. Toh kina ama khan barish howa time te kineka ama khan taratari berabole paribo sabi. Sabi, rasta toh eman biya na. Dikhi ase ba, etu petrol pump ja rasta ase. Apni khan ke moi dikhai di ase sabi. Guys, apni khan kineka bhabi ase, ekbar comment kuri di sabi. Ama khan laga Longleng town under laga rasta karne sabi. Longleng town under laga rasta toh eman biya hoina ase. Moi dikhai dibo. Na, enika ase de. Aru bi moi rasta bhal olop adjust kuri kurina berai ase. Nohole toh bishi jogging hoi ase. Sabi. Etu jaga sabi. Yate jaga dangor nai, chutu ase. Main toh aru bacha khan school chuti howa time te kineka kuribo? Gari speed par howa time te etu letera toh ama khan ke lagai dise koile ama khan bi khushi napabo na, dukh pabo. Sabi, rasta toh jogging hoi ase etia bi. Etia moi aru bi tate dikhai dibo. Etu bank area la rasta toh apni khan ke. Toh moi etu par kurina jabo, moi kineka par kuri apni khan dikhibole ase, janibole ase. Toh apni khan ke sabi etia. Apni khan ke moi dikhai dibo rasta kineka ase. Ai, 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 ai. Rasta te aro. Sabi to. Aro. To guys, yate sabi na. Bank te kam thaka khan bi jabo aro school te ja khan bi thakibo student khan. To etu school chuti oha time te, school ja time te, letra tu lagise koile to aman ke bi student khan ke bi gussa tu uthibo na. Etu pra etu rasta tu kineka banabo, kineka bhal kuribo, etu ekbar plan kurile bhal ase koina etu bi janai dia ase Longleng laga leaders khan ke. Higher secondary school khan eman dukh pai rasta bia karne. Etu karne bi ekbar bhabna kuri sabi. Aru ama laga ami khan ke ekdum bia pai na koa bi nohoi hoile bi ama laga public leaders khan olop to etu bi bhabna kuri na rasta tu bhal hobo karne, ama khan dukh napabo karne ami khan bi ekbar fight kurile bhal ase. Hoile bi olop yate ghurai na sabi, ama la junction, Tuensang Road ase etu. Sabi na, rasta eman bia hoina ase na. Dikhi ase ami khan. To guys, sabi aro etu rasta tu hoile Tuensang Road jala rasta ase, aro at the same time Saint Joseph School jala rasta etu ase, aro at the same time moi la ghor jala rasta bi etu ase. Aro town area par kurina tu rasta eman bhal ase, aro town area te eman bia ase. Etu sabi kinika ama khan feel kuribo, town area te eman bia ase aro all the circular road khan tu eman bhal. Etu bhabna kuri saile tu bishi dukh pai ase tu na, etu pra. Etu hi nisna town area laga rasta bi enika bhal hoise koile tu bishi khushi pai kena aro khushi para birai thakibole thaka ase. Aro at the same time moi laga channel tu kunba notun sai ase koile morom para subscribe kuri dibi, like kuri dibi, aro important lagi ase koile share bi kuri dibi, aro moi laga video sai thaka time te advertise aise koile etu ke bi skip nukuri na last tak sai dibi de, koina request kuri ase. Sadi khan, to aji la video iman te khotom kuri ase. Till then, take care. Next video te log kuribo de. Bye bye.